del of wer ris flecht. Mei it mûske heech op 'e rêch. Wist ik efkes net wat ik seach. Der rûn in bear op Skiermûntseach. Bear Boeloe, bear Boeloe, Boeloe de bear. Wat oh wat belibbet er dizze kear? Op avontoer. Miauw, wat is der oan? Boarren genôch hear. Mar se fine harsels gewoan leuk. Oh, ik fyn der neat mear oan. Goed, Janny. Dy't, sa te sjen, fan in kâlde merke thúskomt. Ja, wis. It is allegear freeslik as de aventoeren it ôfwitte litte. Sipke tinkt der hiel oars oer. It libben is fol fan aventoeren, ast der mar each foar hast. Oh, ik bin benijd hoe't it Bear Boeloe fergean sil, no't er allinne de grûn mar stean wol. Sipke set it dêrom op 'e rinnen. Gau opsjitte, daliks barre der noch ûngelokken. Bear Boeloe rint troch de bosk, wylst er mar wat trocheamelet. Wat is it allegear wat? Hoe moat in bear tsjintwurdich noch leuk troch de tiid? Der bart ommers noait ris wat aardichs. As der no bygelyks in blauwe oaljefant foarby kaam. It hoegde der mar ien te wêzen. Wat soe dat spannend wêze? Mar nee hear, dat komt allinnich in oar mar oer, my noait. Of in grutte griene draak mei stippen en in giele snút. Man, wat soe dat geweldich leuk wêze. Goh. No, dan hie ik fan myn hiele libben genôch meimakke. Mar moatst net tinke dat dat no ek ris echt barre sil. Oh. Ek Janny sjocht like mismoedich foar har út. Miauw, ach, wat is 't wat, hé? As der no bygelyks ris in moaie blauwe boarre lânskaam. Ik bedoel gjin suertsje, nee, in lekker ding. Mar ach, soks leit net op myn wei, leau 'k. Miauw. Sipke sjocht lykwols hiel wat oars as Bear Boeloe en Janny. Oh, help! Der rint in blauwe oaljefant. Oh, en dêr, oh, dêr freeslik. In griene draak mei stippen en in giele snút. Oh, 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 en dêr in dikke blauwe boarre. Ropt er út, mar de oaren hearre it net. Miauw. Kin it noch avontoerliker? Of moarn dan mar ôfwachtsje. En foarearst lekker sliepe.